יעצט האלט מען דף לד עמוד א', גופא. ווייסט בערך צען שורות פון אויבן, גופא טמא שאכל בשר קודש. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברבי חנן זכרי' עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' ספאנסער רבי שיע העמל נשמת זיין מאמע, מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום. די גמרא גייט צוריק גיין, רבי יוחנן און ריש לקיש האבן גערעדט לגבי א טמא וואס האט געגעסן בשר קודש. גופא, טמא שאכל בשר קודש לפני זריקה, א טמא'נער מענטש וואס האט געגעסן פלייש הייליגע פלייש, פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, ריש לקיש אמר לוקה, he gets whipped, רבי יוחנן אמר אינו לוקה קיין מלקות גייט ער נישט באקומען. די מחלוקת איז נאר לגבי א מענטש וואס איז געווען טמא, יא די גברא איז געווען טמא, טאמער ס'דא א לאו אויב ער עסט די פלייש פאר די זריקה. קיינער דינגט זיך אבער נישט לגבי פלייש וואס מ'האט מקריב געווען, די פלייש פון די קרבן וואס איז געווארן טמא, טאמער ס'דא א לאו פאר די מענטש זאל עס עסן פאר די זריקה, די חפצא איז געווארן טמא. right, פריער האט מען גערעדט וועגן די גברא, די מענטש איז טמא, ער עסט הייליגע פלייש. nobody was talking אויב מען רעדט וועגן טמא'נע פלייש וואס א ריינע כהן גייט עסן, טאמער that's a problem as well. so מה הבעיה? מחלוקת, די גאנצע מחלוקת צווישן ריש לקיש און רבי יוחנן איז לפני זריקה איז נאר בטומאת הגוף, ווען די מענטש איז געווען טמא. אבל טומאת בשר, די מענטש איז ריין, די פלייש איז טמא, דברי הכל לוקה, גייט יעדער איינער מודה זיין מען באקומט מלקות אפילו פאר די זריקה. די מענטש איז ריין, די פלייש איז טמא, זאגט ער, זאגט אביי, גייט יעדער איינער מודה זיין אז מען גייט באקומען מלקות. פארוואס? דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק, והבשר, דער ווארט איז לכאורה איבריג, דער פסוק זאגט והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, שטייט נאכאמאל והבשר כל טהור יאכל בשר. היות די אנהייב פסוק זעט מען שוין מען רעדט וועגן פלייש איז די צווייטע והבשר לכאורה איבריג פאר א דרשה. וואס גיי איך מרבה זיין? אפילו נישט אזעלכע real עסן, some נישט ווי זאל מען עס רופן, almost עסן, artificial עסן, לרבות עצים ולבונה, now די לבונה קען מען זיך נאך א עצה געבן בשמים, plenty עסן וואס מען לייגט ארויף די וואס אונז נוצן פאר בשמים, לבונה whatever ס'דא אזעלכע זאכן, אבער האלץ איז אביסל אינטערסאנט, איך ווייס נישט ווי ס'קען אויסקומען אבער די לאו בני אכילה נעמי, not regularly considered cinnamon אפשר איז considered האלץ. די boards וואס מאכט די פיש. די meat boards, איז okay, די meat boards און די fish boards איז אפשר considered עסן. זיי געבן א טעם. זיי געבן א טעם, יא. אין די פיש, יא. okay, יא, אמת. ביסט גערעכט, יא, פארשידענע העלצער געבן א טעם, אבער מ'רעדט וועגן עסן די האלץ, נישט וועגן די flavor. די לאו בני אכילה נינהו, מ'קען עס נישט עסן, ואפילו הכי רבינא קרא, מיט דעם אלעם האט די תורה עס אויך מרבה געווען, אז אויב מ'האט עס געגעסן, גייט מען זיין חייב מלקות. ס'דא אזעלכע מענטשן, charcoal, וואס ווערט א חלק פון עסן, ס'דא מענטשן וואס האבן, they have a certain משוגעת, איך האב עס געזען באשריבן אמאל וועגן עסן גלאז, אויב ס'דא מענטשן וואס קענען עסן גלאז, קענען זיי לכאורה עסן גאלד, קענען זיי עסן לכאורה האלץ as well. so even though זיי זענען not considered אוכל בעצם, זיי נישט ראוי לאכילה, בדרך כלל אזעלכע זאכן זענען נישט מטמא טומאת אוכלין, ס'איז נישט חל אויף זיי די איסורים וואס שטייט לגבי אוכלין ווען מ'האט עס געברענגט אויף די מזבח, there's a certain לימוד אז חיבת הקודש, די ליבשאפט צו א הייליגע זאך גייט עס מאכן פאר אוכל סיי ס'זאל קענען מקבל זיין טומאת אוכלין, און סיי אז די מענטש וואס עסט עס ווען ער איז טמא גייט עובר זיין אויף די לאו פון והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל און ער גייט זיין חייב מלקות. גיי איך ארויסלערנען אז אפילו פלייש פון א קרבן וואס איז טמא געווארן פאר מען האט געשפריצט די בלוט, גייט דער מענטש וואס עסט עס זיין חייב מלקות, היות עס איז ראוי לאכילה, נאר מען האט עס נישט מתיר געווען, עס איז נאכנישט געווארן מותר ווייל מען האט נאכנישט געשפריצט די בלוט, איז עס נישט ווייניגער ווי די האלץ אדער די לבונה וואס איז נישט ראוי לאכילה, און מיט דעם אלעם איז מען חייב מלקות ווייל עס איז somewhat considered א אוכל אויב מען האט עס געגעסן בטומאה. דאס איז שיטת אביי. רבא אמר רבא זאגט מחלוקת צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש איז נאר ביי אוכל בשר קודש לפני זריקה בטומאת הגוף ווען די מענטש איז טמא, אבל בטומאת בשר ווען די מענטש איז ריין און די פלייש איז טמא און ער האט געגעסן פאר די זריקה דברי הכל אינו לוקה יעדע איינער גייט זאגן אז מען באקומט נישט קיין מלקות מאי טעמא כיוון דלא קרינא ביה מען קען עס נישט אנרופן אזא סארט פלייש וטומאתו עליו ונכרתה דער פסוק לערנט מען ארויס מען איז חייב כרת פאר דער וואס עסט הייליגע פלייש ווען עס איז טמא בגוף דאס איז געזאגט געווארן נאר נאכן שפריצן. אויב אזוי לא קרינא ביה קען איך נישט אנרופן די פסוק וואס שטייט נאכדעם, וואס שטייט פארדעם, והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל וואס ווארנט אן אויף עסן פלייש ווען מ'איז ווען די פליי עסן די פלייש ווען ס'איז טמא. די תורה האט צוגעשריבן איין פסוק לעבן צווייטן ארויסלערנען א היקש די warning פון טומאת בשר צו די עונש פון טומאת הגוף. און just like מ'איז נישט חייב קיין כרת אויף עסן פלייש בטומאת הגוף פאר די זריקת הדם, אזוי אויך איז נישטא קיין warning פאר א טהור'ע מענטש נישט צו עסן פלייש וואס איז געווארן טמא פאר די זריקה, ממילא גייט מען נישט באקומען קיין מלקות אלס אכילה בטומאה. פרעגט די גמרא אויף רבא והאמר מר אונז האבן געלערנט אויבן והבשר לרבות עצים ולבונה, פון הייליגע העלצער, הייליגע לבונה, איז מען געווארנט מען זאל עס נישט עסן אויב מען איז געווארן טמא, even though עס איז נישט בכלל ראוי לאכילה, און just like they're warned מען זאל עס נישט עסן ווען זיי זענען געווארן טמא even though עס איז נישט ראוי לאכילה. די פלייש פאר די זריקה איז אויך אזוי ווי אזא סארט עסן וואס נישט ראוי לאכילה, ס'איז אסור מען טאר עס נישט טון אפילו פאר מ'איז געווארן טמא זאל מען עס נישט טון, איז זיכער אז מ'זאל נישט עסן דאס ווען מ'איז געווארן טמא, וואס דאס איז אסור באכילה און נישט ווייניגער ווי א זאך וואס איז נישט physically שייך צו עסן אזוי ווי די האלץ אדער די לבונה, אויב אזוי וויאזוי קען רבא דרש'נען פון די היקש אז עס איז נישטא קיין warning אויף דעם? זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן, מען רעדט דא וועגן נישט סתם רעגולער לבונה און העלצער נאר כגון שקדשו בכלי, מען האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת דנעשה כמי שקרבו כל מתיריו, it's as if we did everything according to code, למשל ביי די פלייש פון די קרבן איז מותר נאר נאך שפריצן די בלוט, right? און דעמאלס באקומט א עונש כרת אויב ער האט עס געגעסן בטומאה. די זעלבע זאך, זאכן וואס האבן נישט קיין מתירים, זאכן וואס קענען נישט ווערן מותר under normal circumstances, ס'נישט ראוי לאכילה, עצים און לבונה, איינמאל זיי גייען אבער אריין אין א כלי שרת, די לבונה אין א כלי פון די מנחה, די עצים ווען מען לייגט עס אריין אין די shovel וואס מען נעמט עס אראפ פון די מזבח, האט עס א דין אזוי ווי פלייש נאך די זריקה, און ממילא גייט זיין א איסור כרת אויב דער מענטש האט עס יא געגעסן. so דער וואס עסט בשר קודש טמא פאר די זריקה, מען האט נאכנישט געברענגט מתיריו איז מען נישט חייב כרת אלץ טומאת הגוף, גיי איך אויך נישט זיין חייב קיין מלקות אלץ טומאת בשר. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, כל שיש לו מתירים א זאך וואס מען קען ווערן מותר איז חייב טמא, איז חייב אויב ער האט געגעסן טמא משקרבו מתיריו once we did the process פון טון די זאך וואס גייט עס מתיר זיין, לאמיר זאגן שפריצן די בלוט. כל שאין לו מתירים, ווען ווערט עס officially certified הייליג אז אויב דו האסט עס יא געגעסן גייסטו זיין חייב, משקדש בכלי ווען עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת. קומט אויס א סך הכל, די חיוב כרת איז סיי אויף טומאת הגוף, סיי אויף טומאת בשר לכולי עלמא נאר ווען די חיוב כרת נאך שפריצן די בלוט. די לאו פון מלקות ווענדט זיך אויב עס איז געווען טומאת הגוף, דער כהן איז געווען טמא און ער האט געגעסן הייליגע ריינע פלייש לפני זריקה איז א מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש, א כהן טהור וואס עסט בשר קודש טמא לפני זריקה איז א מחלוקת אביי ורבא, לויט אביי איז יעדע איינער מודה ס'דא מלקות אפילו לויט רבי יוחנן, לויט רבא איז לויט יעדן איינעם נישטא קיין מלקות אפילו לויט ריש לקיש. so עס קומט אויס א אינטערסאנטע זאך. עסן בשר קודש נאך שפריצן די בלוט איז א מצוות עשה מן התורה, so much so ס'ווערט געברענגט אז מ'מאכט א ברכה אויף דעם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לאכול הזבח, ס'איז א מצוה צו עסן פלייש פון א קרבן. לפני הזריקה איז עס א עבירה, מ'מאכט נישט קיין ברכה בכלל. יא, א שאלה טאמער כרת צו נישט. זעהט מען די זעלבע זאך without a change אין די פלייש אליינס, די פלייש איז די זעלבע שטיקל פלייש, די שאלה איז טאמער מ'האט געשפריצט די בלוט אדער נישט. אמאל קען עס זיין א מצוה, אמאל קען עס זיין א עבירה. לאמיר טראכטן וועגן א צווייטע מער אכילה that we could relate to. מצה, די זעלבע מצה, האלב פון די יחץ, גייסטו עסן פסח ביינאכט, גייסטו זיין מקיים זיין א מצוות עשה דאורייתא. נעמסט די אנדערע האלב פון די מצה, יום כיפור ביינאכט י' תשרי, ביסטו עובר איסור כרת, די זעלבע שטיקל מצה, אמאל א מצוה, אמאל א איסור כרת. אסאך אנדערע זאכן, די ריכטיגע פלאץ, די ריכטיגע זמן, די ריכטיגע מענטש איז א מצוה. א אנדערע מצב קען עס זיין א עבירה גמורה. לאמיר טראכטן וועגן לערנען פאר א מינוט. א בעל הבית וואס לערנט א שעה אין טאג, ער איז זייער busy, ער רייסט זיך אוועק, א מצוה גמורה. א אינגערמאן וואס לערנט אין כולל אפיציעל א גאנצן טאג, ער זיצט אויפן באנק און ער waste ט א גאנצן טאג, ער לערנט איין שעה, he's gonna get whipped פאר דעם, גייט ער באקומען א עונש פאר דעם, די זעלבע שעה פון לערנען, ער קען זיין זיין חברותא, פאר דעם גייט ער באקומען שכר און פאר דעם אפשר וועט ער באקומען א גרעסערע עונש, but צדקה, איינער געבט הונדרעט דאלער א חודש, אויב איז א ארעמאן, ס'איז מסירות נפש ממש, ס'איז א שטיק פון זיין לעבן, ער רייסט עס אוועק למצוה גדולה יחשב. טאמער איז א בעל פרנסה און ער געבט נאר דאס, ער וועט כאפן פעטש פארוואס ער האט נישט געגעבן סאך מער. אבער אנשים כערכינו קענען נישט דן זיין דער חבר, פאר זיך אליינס קענסטו דן זיין, נאר דער אייבערשטער אליינס וואס האט א 360 degree vision פון אלע זייטן פון אויבן פון אונטן, ער זעט די גאנצע picture, ער קען דן זיין צו נישט. אויף דעם דארף מען דן זיין לכף זכות, ווי א חכם האט אמאל געזאגט, אל תדן את חברך. די נאך מער מיש דיך בכלל נישט אריין. קוק נישט. וואס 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 האסטו א מיינונג בכלל? it's not your business. דאס שפת אמת זאגט אל תדן את חברך עד שתגיע למקומו און ער ענדיגט צו אויף דעם ולמקומו לא תגיע. ס'איז נישט מעגליך זאלסט פארשטיין. ממילא אונזער דזשאב איז מיש דיך נישט אריין, זיי דיין לכף זכות. מסתמא איז דא א סיבה, מסתמא פארשטיי ווייס איך נישט אלע פרטים, און אזוי וועט מען avoid ן אסאך אסאך פראבלעמען. איתמר האבן מיר געלערנט. המעלה אברי בהמה טמאה, רש"י זאגט א אינטערעסאנטע משל, ער נעמט ארויף איברים פון א פערד אדער א גמל, א camel, על גבי המזבח. ריש לקיש אמר, לוקה, ער באקומט מלקות אויף דעם. רבי יוחנן אמר, אינו לוקה, ער באקומט נישט קיין מלקות. און די גמרא איז מסביר, ריש לקיש אמר לוקה, די פסוק זאגט מן הבקר מן הצאן תקריבו את קרבנכם, מן הבקר מן הצאן, בהמה טהורה אין, דאס קענסטו מקריב זיין, טמאה, בהמה טמאה לא, טארסטו נישט מקריב זיין, ולאו הבא מכלל עשה, again די תורה האט געזאגט די כשר'ע זאלסטו יא, so ס'איז א עשה, כ'לערן עס אויס פון דעם וואס מ'זאל מקריב זיין ריינע איז מדויק אז טרייפענע נישט, איז לוקין עליו באקומט מען מלקות. רבי יוחנן אמר אין לוקין עליו ווייל לאו הבא מכלל עשה, אין לוקין עליו. אבער סטעפאנסקי האט געזאגט א משל. ער איז busy אלעמאל אז לערנען די דף, אפילו מען פארשטייט נישט אלעס, אפילו it's not the perfect way of learning, it's way better than not learning at all. Plenty מענטשן זאגן אים, אה, I'm a עיון guy, איך לערן עיון. אסאך מאל שטעלט אפ מענטשן און ער פרעגט זיי, זאג מיר וויפיל האסטו געלערנט די לעצטע לעצטע וואך, וויפיל האסטו געלערנט? אה, 2 טעג. וואס איז מיט די אנדערע טעג? מיין חברותא האט נישט אפגעגעבן טויזנט תירוצים, די ווייב האט נישט געלאזט ארויסגיין, whatever it should be. So היות ס'איז נישט perfect, לערנסטו אינגאנצן נישט. עס איז אמאל געווען א איד קומט אן אין א ווייטע פארווארפענע שטאט, און זעט ערליכע אידן מיט טלית און תפילין עסן קעמל פלייש, פערד פלייש, און פרעגט זיי וואס גייט אן? ער פרעגט די רב, גייט ער צו צום רב, וואס איז געשען? זאגט ער, שחיטה איז so complicated מיט די מעסער דארף זיין perfect, און ס'דא זאכן חלקים וואס מ'טאר נישט עסן, ס'דא די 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 גיד הנשה, אזויפיל אנדערע זאכן. און ממילא just to avoid די אלע problems, we gave up on it, אונז זעמיר נישט מקפיד אויף דעם. ס'איז אזא פנים האסטו, איך לערן נאר עיון, וואס געשעט? מ'לערנט גארנישט. לערן די בקיאות, אז מ'קענסט לערנען עיון, קענסט לערנען נאך מער, זיי מוסיף on top אויף דעם, אבער די קביעות פון טאג איין טאג אויס איז לכאורה נישטא קיין בעסערע לימוד, קיין שטערקערע לימוד, ווי די דף היומי וואס קען וואס האלט עס אן. If anybody is offended האב איך אים געמיינט. Anyway, זאגט די גמרא ווייטער, א קשיא אויף ריש לקיש, מותיב רבי ירמי'. אונז לערנען א תורה אין א ברייתא אין תורת כהנים שטייט, אותה, די וואס האבן די סימני טהרה, אותה תאכל, דאס זאל מען עסן, ולא בהמה טמאה, נישט קיין טמא'נע בהמה זאל מען נישט עסן. ולאו הבא מכלל עשה, איז די דין, ס'האט א דין אזוי ווי א עשה, דאס איז א סתירה, ווייל ריש לקיש האט געזאגט אז די ס'איז א לאו און באקומט מלקות אויף דעם. לאמיר טראכטן וועגן די מצוה פון ציצית. א בגד וואס האט ד' כנפות, אויב האסטו אנגעטון אן קיין ציצית האסטו עובר געווען אויף א עשה, right? מ'גייט נישט באקומען קיין מלקות אויף דעם, ס'איז לאו הבא מכלל עשה, די תורה זאגט זאלסט א בגד וואס האט פיר עקן זאלסטו טון אנטון ציצית, שטייט נישט נערגעץ לא ילבש בגד של ד' כנפות בלי ציצית, שטייט א עשה ועשו להם ציצית, קיין מלקות גייט נישט באקומען אויף דעם, לכאורה איז א קשיא אויף ריש לקיש. אמר ליה רבי יעקב לרבי ירמי' בר תחליפא, אסבר לך איך וועל דיך מסביר זיין די מחלוקת, אז מען רעדט וועגן באיברי בהמה טמאה דכולי עלמא לא פליגי, ווען מען רעדט וועגן טמא'נע בהמות איז יעדער איינער מודה מען באקומט נישט קיין מלקות, ווייל עס איז נאר א מצוות עשה מקריב צו זיין ריינע בהמות נישט קיין טמא'נע בהמות, ולאו הבא מכלל עשה, האלט יעדער איינער ס'איז א עשה נישט קיין לאו, no שאלה מ'גייט נישט באקומען קיין מלקות אויף דעם. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? בחיה, א כשר'ע חיה, א איל, א צבי, וואס איז שאלה האבן אויף דעם גייט מען באקומען מלקות, והכא איתמר, אזוי איז די מחלוקת. רבי יוחנן אמר עובר בעשה, ווייל תורה האט געזאגט א בהמה, ריש לקיש אמר אינו עובר בבלא כלום איז גארנישט עובר, און די גמרא איז מסביר. רבי יוחנן אמר עובר בעשה ווייל די פסוק זאגט מן הבהמה מן הבקר מן הצאן תקריבו את קרבנכם, בהמה אין, חיה לא, ולאו הבא מכלל עשה איז א עשה, במילא האסטו עובר געווען א עשה לויט רבי יוחנן. ריש לקיש אמר אינו עובר עליו בבלא כלום ווייל אהי' דער פסוק וואס זאגט אז מ'זאל ברענגען א בהמה למצוה, it's recommended זאלסט ברענגען א בהמה, דו ווילסט ברענגען א חיה טהורה, as long as ס'איז ריין, קענסטו עס ברענגען, so די most ultimate וועג פון ברענגען די קרבן איז דורך א בהמה אבער נישט אז ס'איז מעכב. מותיב רבא האט רבא געפרעגט א קשיא אויף ריש לקיש. סאו מ'לערנט אין א ברייתא, אילו נאמר ווען ס'וואלט נאר געשטאנען ביי די פסוק אז א מענטש וואס גייט ברענגען קרבן לה' בהמה און נישט געזאגט ס'דארף זיין דווקא בקר וצאן, א generalized בהמה, הייתי אומר וואלט איך געזאגט אז חיה בכלל בהמה, און זעט אין אנדערע פלעצער אז בהמה includes חיה, כענין שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, זאת הבהמה אשר תאכלו, שור שה, כשבים, ושה עזים, איל וצבי וגומר, זעט נאכדעם וואס די פסוק האט אנגעהויבן זאת הבהמה, האט די תורה אויסגערעכנט א חיה, right, הערש, venisons, venisons פלייש, איז איז א איז א חיה, ס'איז דא domestic, ס'איז דא וואס מען ציט אויף געפאנגענערהייט, און ס'איז א טייערע luxury, א זייער געשמאקע זאך, ס'איז included אין די כלל בהמה, אזוי וואלט איך געמיינט, אבל לומר שטייט אין פסוק בקר וצאן, אדם כי יקריב מכם קרבן לה' מן הבהמה ומן הבקר ומן הצאן, בקר וצאן אמרתי לך, האב איך געזאגט דאס קענסטו מקריב זיין, ולא חיה, א חיה קענסטו נישט מקריב זיין. יכול וואלט מען נאך אלץ געקענט מיינען, לא יביא ער זאל נישט ברענגען א חיה פאר קרבן, אונז וויל מען נישט. אבער ואם הביא אויב האסטו עס יא געברענגט כשר עט עס נאך אלץ זיין כשר. די תורה זאגט ס'איז נישט קיין מצוה צו ברענגען א חיה, אבער ס'איז נישט אז ס'איז פסול, אויב דו ווילסט דווקא קענסטו עס ברענגען. ולמה זה דומה, וואס וועט דאס זיין גלייך צו, לתלמיד שאמר ליה רבו, דער רבי זאגט אים, הבא לי חיטים, ברענג מיך lunch, ברענג מיך א חיטים. והביא לו חיטים ושעורים, מען האט אים געברענגט עקסטרע זאכן, שאינו כמעביר על דבריו, ער האט נישט עובר געווען, אלא מוסיף על דבריו. דער רבי האט נישט געזאגט זאלסט זיך נישט דערוואגן צו ברענגען שעורים, ער האט געזאגט ברענג מיר חיטים, און ער האט געברענגט די side dishes as well. וכשר, ס'איז כשר, ער האט מקיים געווען וואס דער רבי האט געהייסן. די זעלבע זאך, די תורה זאגט, ברענג א בהמה, האסט געברענגט א חיה, that's good enough as well. אבער לומר שטייט אין פסוק בקר וצאן, נאר בקר וצאן, בקר וצאן אמרתי לך ולא חיה, הא למה זה דומה, לתלמיד שאמר לו רבו, צו א תלמיד וואס דער רבי האט אים געזאגט אל תביא לי אלא חיט, לאמיר זאגן ער איז highly allergic צו שעורים, צו דעם זאלסט נישט touch ן קיין שעורים אויפן טאץ, און ער ברענגט עס יא, גייט ער אים אנפאטשן, האסט נישט געטון וואס כ'האב דיך געהייסן, ס'איז סכנת נפשות, והביא לו חיטין ושעורים שאינו כמוסיף על דבריו, ער האט נישט געפאלגט און גע add ד on top וואס דער רבי האט געהייסן, אלא כמעביר על דבריו, ער האט געזאגט זאלסט גארנישט צולייגן, ער האט יא צוגעלייגט. האט ער עובר געווען, און ממילא והוא פסול וועט עס זיין פסול, נ ד עמוד ב'. לכאורה תיובתא דריש לקיש דער ברייתא איז א קשיא אויף ריש לקיש וואס איז מתיר מקריב צו זיין א ריינע חיה אויף די מזבח, פירט אויס די גמרא תיובתא, ס'איז טאקע אפגעפרעגט, קומט אויס סיי מקריב צו זיין אויף די מזבח איברי סוסים וגמלים איז מען עובר אויף א עשה, סיי מקריב צו זיין א צבי איז אויכעט א עשה. אבער די חידוש גייט זיין ביי סוסים איז די און גמלים איז די חידוש even though זיי זענען טמא איז נישטא קיין לאו אויף דעם it's only א עשה. ביי די חיה איז די חידוש even though ס'איז נישט אסור נאר במצוה בעלמא, נישט נאר ס'איז אסור במצוה בעלמא נאר מ'איז אויכעט עובר א עשה even though ס'איז א ריינע זאך ביסט נאך אלץ עובר א עשה מ'לערנט עס ארויס פון פסוק. שטאנען די משנה וכולן שקיבלו אויב מקבל געווען די בלוט חוץ לזמנו און חוץ למקומו, טאמער איז דא דם הנפש קענסטו דאך צוריק גיין צו די בהמה ארויסנעמען דם הנפש, גיי צוריק און זיי עס מקבל. בעי מיניה ריש לקיש מרבי יוחנן, כ'מיין מ'זאל זיך אפשטעלן דא פאר א second און just באדאנקן שלום בערג פאר אלעס וואס ער טוט, וויפיל ער טוט איז נישט גענוג, ער ברענגט נאך צו עוד יותר טוב ועוד יותר טוב, זכותו הגדול יעמוד לו ולזרעו לכל הדורות הבאים אחריו. בעי מיניה ריש לקיש מרבי יוחנן, האט ריש לקיש געפרעגט א שאלה פון רבי יוחנן, דער וואס איז נישט דא זאל קומען ער וועט זען וואס ער האט געברענגט. פסול, איינער וואס איז פסול לעבודה. ער קען שיקן די bill. Okay, שלום נעם זיין email address. מאי שיעשה שיריים, אה, איך האב געמיינט. בעי מיניה ריש לקיש מרבי יוחנן, הפסול, איינער וואס איז נישט qualified צו טון די עבודה. מהו שיעשה שיריים, אויב ער האט גענומען די בלוט און ער האט עס געשפריצט אויף די מזבח. נאכדעם, וואס געשענט מיט די איבריגע בלוט וואס ליגט יעצט אין די האלז פון די בהמה? ווערט יענץ שיריים וואס מען קען מער נישט שפריצן, there's no more way to go back and do it, ווייל די גאנצע בלוט פון שיריים ווערט פסול לעבודה, אדער קען זיין די זריקה פון די פסול doesn't do anything, און אויב א כשר'ע כהן וועט צוריק גיין און עס מקבל זיין וועט דער קרבן ווייטער זיין כשר, אין other words, אויב זריקת הדם פון א פסול does something, does it make א משהו עבודה, does it make a dent, דעמאלס וואס בלייבט איבער איז שיריים און מען קען יענץ שוין מער נישט שפריצן. יענץ איז שוין פסול. אויב ס'איז גארנישט, it doesn't make a mark, it doesn't do anything, קענסטו צוריק גיין און יעצט שפריצן ס'וועט זיין כשר. אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט, אין לך עושה שיריים אלא חוץ לזמנו וחוץ למקומו, הואיל ומרצה לפיגולו. די only thing וואס קען מאכן חוץ לזמנו און חוץ למקומו איז נאר א זאך וואס קען מאכן פיגול. היות א שפריצן איז considered זריקה מן התורה אז ס'קען דעמאלסט א שלעכטע מחשבה חוץ לזמנו חוץ למקומו גייט מאכן פיגול אדער פסול מיט א שלעכטע מחשבה, דאס קען מאכן שיריים, אבער דער פסול'ע מענטש וואס קען נישט מאכן קיין פיגול גייט נישט מאכן די איבעריגע בלוט שיריים, so ווי דער ישראל וואס האט עס געטון, since he doesn't have the power and authority צו מאכן פיגול, קען ער נישט מאכן קיין שיריים as well. רב זביד מתני הכי האט געלערנט די give and take צווישן ריש לקיש און רבי יוחנן slightly different, בעי מיניה ריש לקיש מרבי יוחנן וואס וועט זיין כוס פסול? א כוס וואס האט בלוט פסול, עס איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון די עזרה, די בלוט איז יעצט פסול. מהו שיעשה שיריים, די איבריגע בלוט וואס ליגט אין די בהמה גייט יעצט ווערן שיריים און ממילא גייט מען עס נישט קענען fix ן, אדער נישט? קען זיין די שפריצן די בלוט מאכט נישט די איבריגע בלוט שיריים, די ערשטע שאלה איז געווען אויב די זורק was disqualified, אויב עס איז געווען א ישראל אדער א פסול'ער כהן, די גברא, יעצט איז די שאלה אויב די בלוט איז ארויסגעגאנגען פון די בית המקדש, if that if there still a way to fix it or not. אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט, פסול גופיה ביי די מענטש אליינס איז פסול, ווען די מענטש האט געשפריצט די בלוט איז געווען פסול, מאי סבירא לך וואס האסטו געהאלטן לגבי די בלוט וואס בלייבט ליגן אין די בהמה, היות דו האסט נישט געהאט קיין שאלה מיט דעם איז משמע that was simple for you, אויב איז whatever דו פסק'נסט דארטן קענסטו פסק'נען לגבי די בלוט וואס איז ארויסגעגאנגען as well. אי פסול משווה שיריים אויב די פסול'ע מענטש קען מאכן שיריים דורכן שפריצן, דעמאלס כוס פסול נמי משווה שיריים. טאפ וואס דער כלי וואס איז געווען אינדרויסן פון די עזרה קען אויך מאכן די rest שיריים. אי פסול לא משווה שיריים, דעמאלס כוס פסול האט אויך נמי לא משווה שיריים, ווייל ס'זעט אויס ס'איז נאר סברה צו זאגן ס'זאל זיין א אנדערע הלכה צווישן די גברא און די חפצא they're both the same, און היות ס'איז פשוט פאר דיך אז א פסול'ע מענטש קען נישט מאכן קיין שיריים ווען מ'רעדט וועגן די מענטש, אזוי אויך גייט עס נישט פאסן ווען די פראבלעם איז מיט די בלוט, ער קען נאך אלץ צוריקגיין און מקבל זיין די בלוט נאכאמאל. נאך א לשון. נאך א נוסח אין די give and take, רב ירמי' מדיפתי מתני הכי האט געלערנט די give and take אזוי, בעי מיניה אביי מרבה, רבה האט געפרעגט א אביי האט געפרעגט א שאלה פון רבה, וואס וועט זיין כוס פון כשר'ע בלוט, דער כשר'ע כהן האט געשפריצט פון דעם, מהו שיעשה את חברו דכי או שיריים, אויב ער האט מקבל געווען בלוט מיט צוויי כלים, כשר'ע בלוט, צוויי כשר'ע כלים, he did a double, ער האט גענומען צוויי amounts פון בלוט. א חטאת וואס ער האט מקבל געווען מיט צוויי כוסות און ער האט געשפריצט אלע פיר corners ווי מען האט געדארפט שפריצן מיט איינע פון די כלים, וואס וועט יעצט זיין מיט די צווייטע כלי? האט א פולע כלי א גאנצע ליטער פון בלוט אין די צווייטע אויך. ווערט עס שיריים וואס מען שפריצט ביי די יסוד פון די מזבח, די תורה זאגט די איבריגע בלוט וואס האסט געדארפט שפריצן ס'איז געבליבן אין די כלי, נאכדעם וואס האסט געשפריצט שטייט ואת כל דם הפר ישפוך על יסוד מזבח העולה, ס'איז א special פלאץ פאר איבריגע בלוט וואס מ'האט שוין געטון די עבודה, אדער קען זיין ס'גייט גיין סתם צו די שיורי הדם וואס נקאס גייט זיין אזוי ווי די מתנת הדם וואס מ'לייגט ביי די מזבח אבער די ס'גייט ווערן דחי, מ'האט עס אוועקגעשטופט since we didn't use it, מ'גייט נישט לייגן צו די יסוד המזבח, נאר א צווייטע designated פלאץ צו די אמת המים וואס איז געגאנגען צו די נחל קדרון מיט די אנדערע waste, די קרבן waste וואס מ'האט נישט געשפריצט. אמר ליה האט ער אים געזאגט, זאלסט וויסן, די שאלה פלוגתא דרבי אלעזר ברבי שמעון און רבנן, ס'איז א מחלוקה רבי אלעזר און רבי שמעון און די רבנן, תניא זיי האבן געלערנט אין א ברייתא. למעלה ביי די שעיר החטאת פון די נשיא הוא אומר שטייט אין פסוק את דמו ישפוך על יסוד מזבח העולה, שטייט נישט כל דמו שטייט דמו ישפוך, למטה ביי די יחיד שטייט פון ביי די חטאת הוא אומר ואת כל דמו ישפוך על יסוד המזבח, ווייל גייט מען דרש'נען איינס פלאץ שטייט דמו איינס פלאץ שטייט כל דמו. ס'איז מנין לחטאת שקיבל דמה בארבעה כוסות, אויב מ'האט מקבל געווען די בלוט פון די חטאת מיט פיר כוסות, ונתן מתנה אחת זה ומתנה אחת מזה, ער האט געגעבן איין חלק, איין מאל שפריצן האט ער געטון פון די רעכטע פון די כלי, די צווייטע האט ער געטון מיט די צווייטע כלי, שכולן, אלע איבריגע בלוט פון ביידע כוסות נשפכין ליסוד, אזוי ווי די חשוב'ע בלוט. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואת כל דמה ישפוך, דער כל איז א ריבוי, אז אפילו די איבריגע בלוט פון די אנדערע כוסות, אלעס גייט ווערן אויסגעגאסן דארטן ביי די יסוד. יכול וואלט איך געוואלט מיינען, נתן ארבע מתנות, ער האט גענומען געבן אלע, ער האט מקבל געווען מיט צוויי כלים, אבער ער האט געלייגט אויף די מזבח אלע פיר corners מכוס אחד, יהיו כולן נשפכין ליסוד מ'זאל anyway, so in other words כלי א' האט מען געלייגט אויף די מזבח, כלי ב' האט מען גארנישט געלייגט, אפשר זאל מען עס אויך לייגן ביי די special פלאץ ביי די יסוד המזבח, תלמוד לומר שטייט אין די פסוק ואת דמו אן די ווארט כל, ס'דא אמאל וואס מ'גייט נישט לייגן, וועלכע גייט מען יא לייגן וועלכע נישט, די וואס מ'האט געלייגט אויף די מזבח אליינס גייט מען לייגן ביי די יסוד המזבח, די וואס מ'האט נישט געלייגט ס'איז געלעגן אין זיין האנט גייט מען אויסגיסן ביי די אמת המים, הא כיצד? כי דאס וואס בלייבט איבער אין די כלי נשפך ליסוד אזוי ווי שיריים, והן דאס וואס מ'האט נישט גענוצט אין די כלי נשפכין לאמה גייט מען דארטן אראפלייגן אין די רעגולער אמה, ס'הייסט דחי נישט שיריים. רב אלעזר ברב שמעון אומר מנין לחטאת שקיבל דמה בארבעה כוסות, מקבל געווען בלוט פון א חטאת אין פיר אנדערע כוסות, ונתן ארבע מתנות מכוס אחד, ער האט גענומען פיר, א' ב' ג' ד', פיר כלים האט ער מקבל געווען בלוט, למעשה האט ער געלייגט אויף אלע פיר corners נאר פון איין כלי, שכולן אלע איבריגע בלוט נשפכין ליסוד אזוי ווי שיריים. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואת כל דמה ישפוך, לויט רב אלעזר ברב שמעון דער כל איז מרבה, אפילו דאס וואס מען האט בכלל נישט געשפריצט גייט אויך גיין אויף די יסוד המזבח, אויף אלעס איז considered שיריים. so די שאלה פון אביי, טאמער אזא זאך וואס מ'האט נישט גענוצט טאמער ס'איז דחי אדער שיריים, איז א מחלוקת צווישן רבי אלעזר ברבי שמעון און די חכמים. פרעגט די גמרא, לויט רבי אלעזר ברבי שמעון זאגסט אלעס גייט מען דארטן אויסגיסן אין די יסוד המזבח, והכתיב ואת דמה ישפוך אן די ווארט כל, איז משמע נישט אלעס, part יא part נישט. לויט רבי אלעזר ברבי שמעון איך גיס אלעס צו די יסוד, וואס ווי לערנסטו עס ארויס? אמר רב אשי ההיא למעוטי שיריים, וואס גייסטו ממעט זיין אן די כל, למעוטי שיריים שבצוואר בהמה, ס'רינט ארויס ווייטער בלוט פון די בהמה, מ'האט שוין געענדיגט נעמען בלוט וויפיל מ'דארף פאר די מזבח, ס'רינט ווייטער, that's waste וואס גייט גיין צו די אמת המים, נישט צו די יסוד המזבח. געשטאנען אין די משנה, קיבל הכשר את הדם ונתן לפסול, ער האט עס געגעבן צו א מענטש וואס איז נישט qualified, געב עס צוריק צו די כשר. ער האט עס מקבל געווען אין די רעכטע האנט, he did it right, און נאכדעם האט ער עס געגעבן צו די לינקע האנט, just put it back אין די רעכטע האנט און it's fine. האסט אריינגעלייגט אין א כלי קודש און נאכדעם געלייגט אין א כלי חול, גיס עס צוריק אין די כלי קודש, we're good. עס האט זיך אויסגעגאסן אויף די floor, ער האט עס צוזאמען, ער האט עס אריינגעלייגט אין א כלי, אויסגעגאסן אויף די floor, ער האט עס צוריק גענומען, ער האט עס גע vacuum ט איז עס כשר. וואס איז די כלל, די צד השווה פון די אלע דינים? מען האט עס אריינגעלייגט צו א מענטש אדער א מצב וואס איז נישט ראוי פאר די עבודה, after it was processed כשר'ערהייט ווערט עס נישט פסול, you could fix it, ס'איז נישט געווען צו לאנג קענסט עס נאך fix ן. וואס דארף מען האבן פיר פעלער פון די זעלבע יסוד? וצריכא איך דארף האבן each פון זיי. דאי אשמעינן פסול טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען די דין פון פסול הוה אמינא, וואס איז די ערשטע מחשבה וואס ווען מ'זאגט פסול וואס טראכט מען? מאי פסול? טמא, די מענטש אז די בלוט איז געווארן טמא, אדער א כהן וואס איז געווארן טמא, דחזי לעבודה סיבה, אונז זעהן מיר אנדערע פלעצער וואס מ'קען טון די עבודה אפילו מ'איז געווארן מ'איז געווארן טמא, די בלוט ווערט נישט פסול וועגן דעם נאכדעם וואס מ'האט עס גע touch ט פאר א second, ס'דא אמאל וואס מ'גייט עס יא קען נישט שפריצן טמא'נערהייט, אויב אזוי there is a way to fix this type of thing, אבל שמאל וואס איז נישטא קיין קרבן וואס איז כשר מיט די לינקע האנט אפילו א קרבן ציבור, לא זאל מען אפשר נישט קענען fix ן, איינמאל האסט אריינגעלייגט מיט די לינקע האנט it's over קענסט גארנישט טון. ואי אשמעינן שמאל ווען מען וואלט נאר געשריבן שמאל אז עס איז נישט פסול מען קען עס נאך fix ן וואלט איך געזאגט דאית ליה אכשרה ביום הכיפורים מען זעט יום כיפור די כהן גדול איז אריינגעגאנגען טון די קטורת אין די קדשי הקדשים האט ער געהאט די מחתה מיט די גחלים אין די רעכטע האנט די כף הקטורת. אין די לינקע האנט, זעהן מיר ס'דא אמאל עפעס א עבודה מיט די לינקע האנט, אויב עס קען זיין פאר דעם איז עס נישט פסול מ'קען עס נאך fix ן, אבל כלי חול, there's no place אין די בית המקדש וואס מ'נוצט א נישט קיין הייליגע כלי שרת, לא אפשר זאל מען עס נישט קענען fix ן. יעצט ואי אשמעינן כלי חול ווען מ'וואלט נאר געלערנט א כלי חול וואלט איך געזאגט דווקא דא איז דא א תקנה משום דחזי לקדשינהו, ס'איז טאקע נאכנישט קיין הייליגע כלי אבער קענסט עס טובל'ען איך ווייס טון די process לייגן די שמן המשחה און ס'וועט ווערן הייליג. אבל הנך, דער פסול, דער שמאל, וואס מ'האט אויסגעגאסן אויפן floor וואס מ'קען נישט כשר'ן there's no way צו כשר מאכן די בלוט, אימא לא קען זיין מ'קען עס נישט fix ן, צריכי פאר דעם האב איך דיר געדארפט אויסרעכענען די אלע פעלער יא ס'איז יא דא א כשר'ע וועג since האסט שוין מקבל געווען כשר'הייט put it back to where it was און ממילא עט מען עס קענען טון נאכאמאל. Now, פארוואס טאקע איז דא א תקנה פאר דם וואס מען האט צוריק געלייגט צו די original מצב, מען קען עס ווייטער טון? לכאורה, וליהוי ליה דחי, זאל עס האבן א דין פון א נדחה, און איינמאל ס'איז געווארן נדחה, ס'איז געווען ראוי, ס'איז געווארן disqualified, אויב אזוי, it should be suspended for good, forever, פארוואס זאל מען, אפילו אויב די reason וואס ס'איז געווען א פראבלעם was pushed away, it's not here anymore, once it was suspended, איז א שאלה שוין טרייף לאמיר עס רופן, און ממילא, פארוואס זאגט די משנה קענסט עס צוריק דרייען און ס'וועט זיין כשר? אמר ליה רבינא לרב אשי, הכי אמר רבי ירמי' מדיפתי משמיה דרבא, הא מני ווייסטו וועם ס'גייט? חנן המצרי, ס'גייט אזוי ווי חנן המצרי, דלית ליה דחויין, ער האלט נישט אז קדשים ווערט דחי אויף once it was suspended for a minute זאל עס אלעמאל זיין suspended, ווי זעה איך די יסוד? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מ'רעדט וועגן די שני שעירים פון יום כיפור, איינס איז געווען אחד לחטאת להשם, און איינס איז געווען לעזאזל, so מ'האט גענומען צוויי, so חנן המצרי אומר אפילו דם בכוס, מ'האט שוין גע'שחט'ן די שעיר וואס מ'גייט מקריב זיין אינעווייניג, מ'האט מקבל געווען מיט א כלי שרת די בלוט און suddenly דער שעיר המשתלח וואס שטייט דא צו ווערן אראפגע push ט די cliff האט געהאט א הארץ אטאקע און געשטארבן. איז הלכה לכאורה איז געווען א set, right? They have to be in pairs. מביא חברו, ברענג א נייע בהמה וואס מ'גייט נוצן פאר די לעזאזל, און מזווג לו דאס גייט זיין זיין שידוך, מ'קען ווייטער שפריצן די בלוט טון אלעס וואס מ'דארף טון. דאס נייע שעיר גייט מען שיקן לעזאזל, it's fine, מען זאגט נישט איינמאל די בלוט אין די כוס איז געווארן נישט ראוי ווייל ווילאנג ס'נישטא קיין לעבעדיג שעיר לעזאזל קען מען עס נישט שפריצן, so אפשר זאל עס הייסן דחי און מען זאל עס מער קיינמאל נישט קענען נוצן, ניין ניין ברענג א נייע בהמה פאר די עזאזל און די אנדערע וועט מען קענען שפריצן, זעסטו קלאר אז חנן המצרי האלט איך האלט נישט די דין פון דחי, איך האלט נישט די זאך פון די יסוד פון אוועקשעפן, דאס איז די שיטה פון אונזער משנה וואס האלט בלוט even though it was suspended temporarily, דריי עס צוריק און you'll be back to square one, ס'איז נישט קיין פראבלעם. רב אשי אמר רב אשי זאגט א צווייטע יסוד, כל שבידו, א זאך וואס דו קענסט fix ן, לא הוי דחי, דאס הייסט נישט suspended, דאס הייסט נישט קיין דחי, ממילא די אלע זאכן קען מען fix ן, it's not a problem. So די זאך וואס מען קען צוריק דרייען צו די מצב וואס איז געווען, קענסטו טאקע fix ן, מה שאין כן ביי די שעיר פון יום כיפור, once it's dead, CPR doesn't work אויף בהמות בדרך כלל, קענסטו עס מער נישט צוריק דרייען. נאר רש"י איז מבאר, לכאורה, דארטן קען מען אויך ברענגען א צווייטע בהמה, אנשטאטס די שעיר המשתלח to replace it, אויב אזוי פארוואס זאלסטו דארט consider that replaceable, מען קען עס fix ן, ברענג א צווייטע בהמה and you back to square one, פארוואס זאל דאס נישט הייסן אזוי ווי בידו, דו קענסט אהינגיין און ברענגען א צווייטע בהמה. זאגט רש"י ווער זאגט ס'וועט זיין נאך בהמות למלא מקומו, אויב איז it's not totally in your control, קען זיין מ'וועט נישט טרעפן קיין צווייטע בהמה. So דער קרן אורה, קרן אורה פרעגט, אויב אזוי, וואס וועט זיין, לאמיר זאגן מ'האט צוגעגרייט 10 בהמות אין די עזרה just in case, האסטו גרייט בהמות that could replace אים, פארוואס זאל עס נישט זיין כשר אלץ בידו? So די בידו די זאך מיינט, דו קענסט עס צוריקדרייען די זאך אזוי ווי עס איז געווען פאר די דיחוי. ווען די בהמה איז געשטארבן, דו ברענגסט אפשר א צווייטע, עס איז נישט אזוי ווי עס איז געווען, it's a different בהמה, it's not the same thing that you fixed and redid again, עס איז completely א צווייטע בהמה, הייסט עס נישט בידו, ממילא קען מען עס נישט fix ן. אמר רב שעיה, האט רב שעיה געזאגט, רב סטעפאנסקי געזאגט, דאס איז די איינציגסטע מאל וואס שטייט דער נאמען אין שס, נישט ישעיה, שעיה, שין י' י' א', כוותיה דרב אשי מסתבר, דער תירוץ פון רב אשי געפעלט אים, אז א זאך וואס איז בידו to fix הייסט נישט קיין דיחוי, מען קען עס fix ן. וואס? אויך נאר איינמאל. מאן שמעת ליה דאית ליה דחויין, ווער איז די תנא וואס האלט די יסוד פון דיחוי? רבי יהודה, סגייט אזוי ווי רבי יהודה, תנן אונז האבן געלערנט לגבי די שעיר פון יום כיפור, אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט. ועוד אמר רבי יהודה שטייט דארטן נשפך הדם טאמער די שעיר הפנימי'ס בלוט האט זיך אויסגעגאסן פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, יומת המשתלח גייט מען נעמען דער וואס האט געדארפט זיין די עזאזל גייט מען אים הרג'נען ווייל טאמער האט נישט זיין פארטנער דער פנימי איז נישט qualified ווייל מ'האט אויסגעגאסן די בלוט גייט מען הרג'נען די בהמה. ווייל די די מ'קען ער קען עס נאר טון טאמער האט א פארטנער און איינמאל מ'האט מדחה געווען איז די צווייטע אויך נדחה לעולם מ'דארף ברענגען א גאנצע נייע set איינס פאר די שעיר לפנים און איינס פאר די עזאזל. מת המשתלח. Okay. יא, אונז האבן געלערנט אזוי, יא, אמת. מת המשתלח, טאמער די שעיר המשתלח וואס מ'דארף אראפשטופן איז געשטארבן פאר מ'האט געשפריצט די בלוט פון אינעווייניג, ישפך הדם קענסטו אויסגיסן די בלוט, ווייל ער איז נישט געווען ראוי צו שפריצן בשעת דער שעיר המשתלח לעבט נישט, קענסטו עס נישט שפריצן. זעסט רבי יהודה האלט די דין פון דיחוי once it's disqualified it's disqualified. ושמעינן ליה דאמר אונז ווייסט מען אויך אז רבי יהודה זאגט כל שבידו אויב דו קענסט עס fix ן, לא הוי דחי, הייסט נישט אוועקגע push ט. ווי זע איך די יסוד? דער תניא האט געלערנט לגבי די קרבן פסח, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט א אינטערעסאנטע יסוד, כוס אחד היה ממלא מדם התערובות, אויף די floor, לאמיר טראכטן, טויזענטער טויזענט מיליאנען בהמות האט מען געשאכטן דארטן ערב פסח, so ס'איז געווען א flood פון בלוט. רבי יהודה אומר, כוס אחד היה ממלא מדם התערובות, האט זיך אראפגעבויגן אויף די floor און אויפגעהויבן אויפגעשעפט איין כוס פון בלוט, וזרקו זריקה אחת כנגד היסוד, האט עס געשפריצט איין מאל אויף די וואנט פון די מזבח against די יסוד, ממילא any קרבן פסח וואס האט זיך אויסגעגאסן די בלוט, מ'האט עס נאכנישט געלייגט אויף די מזבח, איז יעצט considered certified, ס'איז גוט, פארוואס? ווייל מ'האט גענומען אביסל פון די בלוט וואס איז געווען אויסגעמישט, און מיט דעם האט מען אלעס גע'כשר'ט, און מיט דעם האט יעדער איינער יוצא געווען די חוב פון פסח. אויב דו גייסט עס נישט טון, אויב איינער'ס בלוט איז געווארן אויסגעגאסן מ'האט עס נישט געלייגט אויף די מזבח, האט ער נישט יוצא געווען. שמע מינה זעסטו פון דעם אז רבי יהודה האלט כל שבידו, אויב דו קענסט עס כשר'ן לא הוי דחי איז נישט קיין פראבלעם, און היות ער קען עס fix ן, די זעלבע זאך מיט אונזער משנה אויב מ'קען עס איבערטון, it's not a problem, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה. איינער פון די גרויסע בעלי תשובות אין history האט געהייסן רבי חיים דוד דאקטער, רבי דוד'ל לעלובער האט אים מקרב געווען, ער איז געווען א גרויסע דאקטער און ער איז געווארן א גרויסע גרויסע ערליכע איד, אנהייב ווען ער איז געווען אין די beginning stages האט ער געהאט עטליכע שטארקע קשיות, איינע פון זיי איז געווען, מ'זעט אין די פרשה אז איינע פון די עשרה נסיונות וואס אברהם אבינו האט געהאט איז, מ'האט אים אריינגעווארפן אין די קאלעך אויוון, נמרוד האט אים אריינגעווארפן אלס אמונה, און ער איז בייגעשטאנען די נסיון. אבער לכאורה what's the big deal, בכל הדורות איז געווען אידן וואס האבן זיך מוסר נפש געווען, זיי האבן זיך אריינגעווארפן אין פייער, אריינגעווארפן אין וואסער, מ'האט זיך געהארגעט מיט שווערדן, מ'האט אויפגעהאנגען, פארוואס עשרה נסיונות איז something significant, something out of this world, עפעס וואס, וואס איז די גרויסע חידוש ווען אזויפיל מיליאנען אידן האבן זיך מוסר נפש געווען? רבי דוד לעלובער האט געזאגט דאס איז א שאלה וואס מ'דארף פרעגן די רבי די הייליגע חוזה פון לובלין. איך וויל נישט ענטפערן, מ'וועט פרעגן די רבי די חוזה. זענען זיי געפארן צום חוזה, די הייליגע חוזה האט געזאגט אז אברהם אבינו איז געווען, לאמיר טראכטן, די איינציגסטע איד אין יענע מצב. ער איז די איינציגסטע וואס האט advertised און מפרסם געווען גדלות אלוקית, די ידיעת הבורא, די אלע זאכן. וואלט געקענט אריינקריכן א מחשבה אין זיין קאפ, איך טאר זיך נישט מוסר נפש זיין, טאמער איך גיי זיך מוסר נפש זיין, ווער גייט מפרסם זיין די אייבערשטער, ווער גייט מפרסם זיין גדלות אלוקית? די נסיון איז געווען, ווער נישט נתפעל פון די ספק, מאך נישט קיין חשבונות אז די אייבערשטער עט זיין באנקראט, don't worry, די אייבערשטער דארף נישט דיינע עצות, טו טו וואס דו דארפסט טון, and that's it. דאס איז די גדלות פון נסיון פון אברהם אבינו, און ס'לערנט אונז אלע, אז אמאל האט מען א נסיון און מען טראכט, מ'הייבט אן מאכן חשבונות, איך דארף טון די עבירה ווייל in order צוצוקומען צו אסאך אנדערע מצוות. דו טו וואס דו דארפסט טון, מאך נישט קיין חשבונות, אונז דארף מען טון די רצון השם אן קיין חשבונות, אזוי עמיר זוכה זיין צו אלעס גוטס, on that note have a wonderful evening, thank you for listening.